Selamat pagi ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, ini baru permulaan aja udah salah-salah ngomong nih guys. Karena kepalanya lagi nyut-nyutan nih guys. Ya dari kemarin itu tumbang, jadi seharian full ngeletak aja. Awalnya saya kerasa batuk, dan batuknya tuh bikin sakit sampai menembus ke punggung kalau batuk. Waduh nih, perasaan tadinya sehat-sehat aja kok tiba-tiba batuk menembus punggung gitu. Wah ini luarnya ora jamak. Sama si bunda dikasih apa, suruh minum obat macam-macam, tak minum aja. Dan ya kemarin full day saya benar-benar ngeletak doang seharian dari pagi sampai malam. Tadi sempat panas hawanya badan, terus alhamdulillah sih udah mulai baik. Karena semalam yang kacau semalam, jadi seakan-akan kayak over istirahat gitu loh. Jadi terbangun-bangun terus, nggak bisa tidur gitu. Nah, jadi kayak kelebihan geletak, jadi nggak enak juga teman-teman. Wah, jam 12 bangun, jam 1 bangun, jam 2 bangun, jam 3 bangun, terus-terusan aja. Terus diem aja nggak ngapa-ngapain, itu ya terjadi agak beres juga. Terus nggak tahu yang ada di kepala aku tuh, saya ketemu orang di mana gitu, di suatu area yang gimana caranya untuk bertahan hidup di situ. Padahal saya nggak tahu harus ngelakuin apa gitu, tapi karena orang itu mereka udah sibuk ngelakuin sesuatu ya, saya ngikut aja gitu. Kok saya bisa masuk ke area seperti itu ya, yang ngikut aja apa yang lain. Padahal saya nggak ngerti ini ngelakuin apa sih, terus dapatnya apa gitu. Terus kayak terjadi kompetisi kehidupan di situ gitu. Apa karena kondisi orang kalau lagi gak nyambung, lagi badannya panas, terus seperti itu ya teman-teman ya, terjadi kayak ngaco gitu loh pemikirannya. Nah gitu, ntar melek tidur gitu lagi. Kayak saya ngobrol sama orang, kerja sama orang di situ, satu dari area di situ tuh saya diajak kerja keras gitu. Padahal saya nggak ngerti ini kerjanya ngapain sih. Terus yang aku dapetin apa gitu, nggak tahu itu kayak gitu, terjadi seperti itu teman-teman. Orang kalau lagi kondisinya sakit, panas, tinggi atau apa bisa kayak gitu kali, oleng gitu. Ini nafas juga masih agak udah baik kan, udah normalan lah gitu. Yang dirasain ya sedikit apa sekarang ini, leher agak tapi alhamdulillah aman sih. Hidung kayak ada ingus, cuman nggak parah. Di sini kayak ada leher. Terus saya bantu juga punggung ini, saya pasangin omron teman-teman. Ini teman-teman udah ada yang tahu omron, salah satu alat terapi untuk bisa mijit. Ini syarafnya nanti yang kena guys. Saya beli 600 ribuan kalau nggak salah, ingat saya ini. Nah, ini cuma di setel gini nih udah nyentuh sampai ke belakang, sampai kalau titiknya pas itu sampai iya bisa begitu. Jadi salah satu alat atau tools untuk bisa mijet pakai omron. Rekomendasi nih teman-teman kalau teman-teman ingin itu. Terus kedua, saya juga selalu nyedia ini nih, kemarin saya baru restock lagi setelah sekian lama nggak ada, barangnya kosong ini guys. Senjata saya untuk menghadapi pertempuran. Nih, minyak sereh arum-arum. Ini yang punya temannya bunda, yang punya usaha minyak sereh ini temannya bunda. Jadi kalau teman-teman mau order bisa lewat saya ataupun cari langsung Tokopedia, Shopee gitu ya. Arum-arum itu minyak serehnya lumayan ya, misalnya kayak lagi mau flu gitu bisa seginiin aja. Nah itu bisa nyewotok sampai sini. Ya kemarin pas lagi kurang enak badan sampai saat ini ya masih, itu saya kebetulan kan dikirimin pisang raja Mbah Jemu Mbah Warsi. Alhamdulillah bisa bantu juga, karena tidak semua makanan bisa masuk kalau kondisi seperti itu teman. Apalagi kalau yang rada bau-bau memancing untuk bisa mual, nah itu saya hindari. Telur aja itu bisa agak mau mual loh ya kalau kondisi seperti itu.
Ya telur udah nggak mau yang kuning, putih pun masih kerasa mau. Wih. Dan ini Mas Bunda udah dipotongin payak. Dan yang saya rasain lumayan mengganggu adalah apa? Pinggang rasanya mau putus. Wah. Mungkin karena terlalu full day geletak terus ya. Jadi pinggang itu rasanya mau putus. Wah, kacau. Kaki sempet kayak mau merotoli kemarin. Nah, bismillah udah mulai siap-siap untuk perbaikan normal kembali. Tinggal dijaga dan kembali normal teman-teman. Ini awal mulanya tuh kayaknya bumi kan kena radang loh. Pas dia makan gitu ya. Terus saya sendoknya dia itu gak habis atau gimana saya lupa. Ada yang saya pakai, saya makan gitu loh. Saya nggak ngeh ternyata kalau apa namanya bun, radang itu bisa nular gitu. Saya nggak, wah iya. Saya lupa kalau bumi lagi radang, jadi karena aman langsung tiba-tiba saya sehat walafiat, tiba-tiba batuk. Waduh, bilang kenapa ini, dan batuknya itu benar-benar nonjok, kerasa dari sini nembus ke belakang. Rasanya inget banget, aku dulu pernah batuk kayak gitu dulu waktu saya kena TBC teman-teman. Di tahun berapa itu saya pernah kalau batuk begitu tuh. Jadi batuk ke sini nembusnya ke punggung belakang. Sakitnya tuh, auzubillah. Dan kemarin tiba-tiba kerasa lagi seperti itu. Wih, aku ugal-ugalan, aku bilang. Kacau. Tapi ya perjalanan kehidupan ya guys. Alhamdulillah aja diberikan ujian sama Allah. Semoga jadi penggugur dosa-dosa kita teman-teman. Sakit ini katanya bisa menjadi penggugur dosa. Jadi kita syukuri aja sama yang diberikan Allah. Ini dimasakin kambing sama bunda, nggak tahu moga-moga nanti bisa makan kambing ya. Karena makan makanan tertentu itu langsung buak gitu rasanya kalau ini. Jadi yang tak serbu adalah payak, kurma, pisang. Itu yang membantu saya kemarin pemulihan. Oke teman-teman, sekian dulu videonya. Ini udah masih loyo-loyo, kayak bikin video agak lunglai. See you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.